Awi. Tangisan seorang ayah yang tidak didengar. Malam di Kuala Lumpur jarang sunyi. Tetapi malam itu, sepi terasa menyesakkan. Lampu-lampu neon bersinar seperti biasa, dan bunyi hon dari Jalan Ampang masih kedengaran sesekali. Namun, di sebuah rumah banglo 2 tingkat milik seorang legenda rock Malaysia, Ahmad Azhar bin Othman, atau lebih dikenali sebagai Awi, malam itu berlalu dalam keheningan yang berat. Di dalam bilik yang penuh dengan trofi, plat platinum, dan kenangan kejayaan yang menjulang sepanjang 3 dekad, seorang lelaki duduk terpaku di tepi katil. Tangannya menggenggam sebuah gambar lama, potret dirinya bersama 3 orang anak kecil yang kini, entah di mana. Papa rindu, bisiknya perlahan. Suaranya serak, mungkin karena letih, mungkin karena terlalu banyak menangis selama ini. Air matanya tidak menitis, tidak kali ini. Ia seperti sudah kering. Bersama harapan yang pudar sedikit demi sedikit. Sejak tahun 2014, cinta yang disembunyikan, Awi bukan lelaki biasa. Sebagai vokalis utama kumpulan Wings, dia telah melintasi sempadan musik, menawan hati jutaan peminat sejak tahun 90-an. Namun dalam kehidupan pribadinya, dia memilih untuk menyimpan banyak perkara. Itulah sebabnya perkahwinannya dengan Rozana Misbun, adik kepada pelakon terkenal, Melissa Saila, tidak diketahui ramai untuk tempoh yang lama. Pasangan itu dikatakan bernikah secara senyap di selatan Thailand, satu tindakan yang kelihatan romantis pada permukaan, tetapi sebenarnya penuh risiko, karena perkawinan itu tidak berdaftar secara sah di Malaysia. Mereka menyulam bahagia dalam diam, jauh dari sorotan media. Rumah tangga mereka dikurniakan 3 orang cahaya mata, yang menjadi pelengkap hidup Awi. Bagi lelaki yang sebelum ini pernah merasai kegagalan dalam perkawinan pertamanya bersama Arni Nazira. Anak-anak dari perkawinan kali kedua ini ibarat anugerah Tuhan yang tidak ternilai. Namun, bahagia itu tidak kekal. Hari yang mengubah segalanya, Julai 2014. Awi sedang memandu pulang selepas sesi latihan dengan Wings untuk satu konser besar di ibu kota. Langit Kuala Lumpur muram, sama seperti hatinya. Dia baru sahaja selesai bertengkar dengan Rozana. Isunya, sama seperti sebelumnya, soal kepercayaan, cemburu, dan tekanan dari kerjaya seni yang semakin menuntut. Namun kali ini, pertengkaran itu berlarutan ke tahap yang tidak pernah dia bayangkan. Dalam keadaan emosi yang tidak stabil, di pejabat peguam, Rozana mendakwa telah dipukul Awi dengan ganas di hadapan saksi. Perkara itu tular dengan pantas. Rozana melaporkan kepada pihak polis dan dunia hiburan digemparkan. Lelaki yang sebelum ini dipuja karena jiwa rock dan sifat maskulin, kini didakwa sebagai seorang suami pemukul. Lebih parah, Rozana memfailkan permohonan hak penjagaan anak-anak tanpa sebarang kompromi. Mahkamah, media, dan masyarakat. Awi hadir ke mahkamah dengan wajah yang tidak biasa. Bukan marah, bukan angkuh, tetapi letih, seperti seorang lelaki yang sedang kehilangan segalanya. Satu demi satu, peguam Rozana membawa hujah yang kuat, gambar kecederaan fisikal, laporan perubatan, saksi kejadian, dan yang paling utama, fakta bahwa perkawinan mereka tidak sah di sisi undang-undang Malaysia. Awi, walaupun mengaku telah bernikah secara sah di Thailand, tidak mempunyai sijil nikah yang diiktiraf oleh Jabatan Agama Malaysia. Ini bermakna, dari sudut undang-undang, beliau bukanlah suami sah Rozana, sekaligus tidak mempunyai kedudukan kukuh untuk menuntut hak penjagaan anak-anak. Mahkamah Syariah memutuskan bahwa Rozana diberikan hak jagaan penuh terhadap ketiga-tiga anak, manakala Awi hanya boleh memohon hak lawatan, itu pun setelah semua prosiding selesai. Namun, pada ketika itu, Rozana juga memfailkan perintah injungsi, melarang Awi daripada mendekati anak-anak buat sementara waktu. Awi terdiam di luar mahkamah, dikelilingi kamera dan wartawan. Saya serahkan kepada Tuhan, saya tak akan berhenti berjuang untuk anak-anak saya, katanya perlahan. Bila ayah tidak lagi diingati. Tahun berganti. Dunia hiburan terus berputar. Wings terus membuat persembahan. Album baru dilancar. Peminat bersorak.
Tetapi dalam hati Awi, ada ruang kosong yang tidak dapat diisi oleh musik, tepukan gemuruh, atau uang ringgit. Beberapa tahun selepas keputusan mahkamah, Awi membuat satu pengakuan yang mengejutkan dalam satu temu bual bersama wartawan hiburan. Saya sudah lama tak jumpa anak-anak. Saya call pun tak diangkat. Message pun tak dibalas. Mereka dah tak ingat wajah saya. Saya cuma boleh tengok gambar lama dan berdoa mereka sihat. Nada suaranya tidak lagi marah. Ia seperti seorang tahanan yang sudah terlalu lama diasingkan dari dunia luar. Seorang ayah yang masih hidup, tetapi tidak wujud dalam ingatan anak-anaknya. Peminat simpati, ramai yang menyalahkan sistem, ada juga yang menyalahkan Awi sendiri. Tetapi tiada siapa tahu sepenuhnya apa yang berlaku di balik pintu rumah mereka dahulu. Antara dosa dan duka. Dalam satu persembahan amal di Shah Alam, Awi menyanyikan lagu Sejati dengan linangan air mata. Peminat menyangka ia karena liriknya yang menusuk kalbu, tetapi ada sesuatu yang lebih dalam. Lagu itu dulu sering dia nyanyikan sambil mendukung anak bongsunya di rumah. Ketika mikrofon diletakkan di sisi, seorang rakan artis menghampiri dan bertanya, "Bro, kau oke?" Awi hanya menjawab, "Aku tak pernah oke sejak anak-anak aku tak panggil aku papa lagi." Perjuangan yang tidak pernah tamat. Meskipun hak penjagaan kekal di tangan bekas istri, Awi beberapa kali coba mendekati anak-anak melalui saluran perundangan dan wakil keluarga. Namun, proses itu tidak mudah. Setiap permintaan lawatan sering dibalas dengan syarat yang ketat. Hanya boleh bertemu di tempat awam, hanya ditemani pegawai kaunselor, atau sekadar panggilan video. Awi menolak. "Aku bukan pesalah jenayah. Aku cuma nak peluk anak aku," katanya dalam satu wawancara. Dia pernah coba hadir di hari sukan sekolah anak, tapi dihalang oleh guru yang mendapat arahan ibu anak-anaknya. Dia pernah kirim hadiah ulang tahun, tapi tidak tahu sama ada ia sampai ke tangan mereka atau tidak. Antara realiti dan harapan. Hari ini, Awi masih berdiri sebagai legenda rock. Di pentas, dia kuat, lantang, dan bertenaga. Tetapi apabila tirai ditutup, lampu padam, dan penonton pulang, dia kembali menjadi seorang lelaki yang kehilangan hak menjadi seorang ayah. Di rumahnya, potret 3 anak kecil itu masih tergantung di dinding. Tiada gambar baru, tiada suara kanak-kanak bermain, tiada kasut kecil di tepi pintu. Dan di malam-malam tertentu, ketika angin membawa aroma hujan, Awi akan duduk di beranda rumahnya, memandang langit gelap, dan berbisik, "Papa masih di sini. Kalau kamu masih ingat." Sambungan cerita. Di balik wajah sang legenda, pagi itu, ruang menunggu di Mahkamah Syariah Kuala Lumpur penuh sesak. Kamera, mikrofon, dan juru gambar dari pelbagai agensi berita sibuk mencari sudut terbaik. Antara kerumunan itu, Awi berdiri diam, berpakaian kemas dalam baju batik gelap, wajahnya keras, namun matanya menunjukkan sesuatu yang tidak pernah dia ungkapkan, ketakutan. Tidak ramai tahu bahwa pagi itu adalah detik penentuan. Hari di mana seorang ayah, penyanyi legenda, akan mengetahui sama ada dia masih layak dipanggil papa oleh anak-anaknya, atau tidak. Cuan luka, dalam yang tak berdarah, tuduhan terhadap Awi bukan perkara kecil. Seksyen 323 Kanun Keseksaan Malaysia menyatakan bahwa mana-mana individu yang dengan sengaja menyebabkan kecederaan kepada orang lain boleh dikenakan hukuman penjara hingga 1 tahun atau denda, atau kedua-duanya. Dalam dokumen mahkamah, Rozana menyatakan bahwa dia dipukul secara berulang, termasuk di bahagian muka, belakang badan, dan pergelangan tangan. Pada waktu itu, Rozana hadir di hospital dengan lebam dan calar yang sepadan dengan keterangan serangan fisikal. Doktor mengesahkan kecederaan bukan berpunca dari kemalangan biasa. Namun, yang lebih memeranjatkan ialah pengakuan dari seorang peguam. Kononnya kejadian itu berlaku di pejabat firma guaman, ketika mereka sedang berbincang soal pembahagian harta dan hak jagaan anak. Tiada siapa menyangka bahwa seorang Awi yang tenang di pentas, bisa menjadi seorang lelaki yang meletup emosinya dalam suasana profesional dan formal. Tetapi, di sisi lain, peguam Awi mempertahankan anak guamnya dengan hujah keras, tiada saksi visual, tiada rekaman kamera, dan semua ini berlaku ketika emosi sangat tinggi. Bagaimana kita boleh tentukan kebenaran hanya dari sebelah pihak?
cuan kisah gelap sebelum pertengkaran. Di luar mahkamah, Rozana hanya memberi kenyataan ringkas. Namun melalui rakan-rakan rapatnya, media mula mencungkil sesuatu yang lebih dalam, konflik perkawinan yang telah lama membara dalam diam. Menurut seorang bekas teman sekerja Rozana, perkawinan mereka sejak awal sudah terkontaminasi oleh cemburu, kawalan emosi, dan gangguan privasi. Dia, Rozana, tak boleh kemana-mana tanpa izin. Kadang dia senyap je, tapi kita tahu dia simpan banyak tekanan. Sementara itu, dari pihak Awi, rakan-rakan Wings mendakwa Rozana terlalu mengongkong, terlalu menuntut, dan tidak memahami tekanan dunia seni. Mereka melihat Awi semakin hilang senyuman sejak berumah tangga, walau karier musiknya berada di kemuncak. Siapa yang benar? Siapa yang salah? Di sini, kebenaran menjadi satu garisan kabur, dan mungkin bukanlah satu garisan lurus. Rahasia nikah tanpa pendaftaran. Yang benar-benar memburukkan posisi Awi ialah perkahwinannya tidak berdaftar di Malaysia. Mereka bernikah di selatan Thailand, kononnya untuk elak gangguan media, namun perkahwinan itu tidak disahkan semula oleh pihak berkuasa agama negeri. Perkara ini memberikan kesan besar dalam perundangan. Dari sudut hukum, Awi tidak diiktiraf sebagai suami sah Rozana, dan secara otomatik, beliau tidak memiliki kuasa perundangan atas anak-anak yang lahir daripada perkahwinan itu. Itulah ironi pahit yang Awi terpaksa telan. Saya besarkan anak-anak saya mandikan mereka, saya suapkan makanan, tapi bila masuk mahkamah, saya dianggap macam orang luar. Begitulah jeritan batin seorang ayah yang telah membina rumah, namun kini diusir keluar dari pintunya sendiri. Kotak mainan yang tidak lagi dibuka. Di rumah Awi, ada satu bilik khas, dahulu bilik anak-anak. Di situ, masih ada mainan lama. Robot plastik, anak patung lembut, dan buku cerita kanak-kanak. Setiap malam, Awi akan melintasi bilik itu, membuka pintu perlahan-lahan, dan berdiri beberapa menit dalam diam. Bilik itu tidak berubah sejak bertahun. Sebuah kotak berisi hadiah-hadiah hari jadi yang tidak pernah dihantar. Ada kad ucapan yang masih kosong, dan sekeping gambar keluarga lama, satu-satunya kenangan lengkap sebelum segalanya retak. Apa yang terjadi dalam perkawinan Awi dan Rozana? Mungkin hanya mereka yang tahu, tetapi luka yang terhasil tidak tertutup walau masa berjalan. Ia bukan luka yang berdarah, tapi luka kehilangan yang tidak sembuh, misteri yang tidak pernah terjawab. Ada beberapa perkara yang masih menggantung. Antaranya, mengapa Rozana tidak pernah memberi kenyataan terbuka selepas kes selesai? Mengapa anak-anak langsung tidak berhubung semula, walaupun sudah berusia remaja? Dan soalan terbesar, adakah benar Awi bersalah sepenuhnya, atau ada sesuatu yang tidak didedahkan kepada umum? Ada kabar angin dalam kalangan wartawan hiburan, bahwa wujud perjanjian senyap antara kedua-dua pihak, termasuk larangan bertemu anak-anak dalam bentuk kompromi undang-undang, tetapi tiada siapa berani mengesahkannya. Dalam satu siaran radio, apabila ditanya mengenai kemungkinan untuk menjelaskan versi sebenar, Awi hanya menjawab, bukan semua benda boleh saya cerita, ada yang saya simpan sampai mati. Dan dari situ, kisah ini semakin menjadi sebuah teka-teki emosi, di mana seorang ayah yang penuh kasih sayang, mungkin terlalu ego untuk merendahkan dirinya, dan seorang ibu yang terluka, mungkin terlalu takut untuk mengampuni. Sambungan, lelaki bernama Awi. Kalau Anda tidak kenal Awi secara pribadi, Anda mungkin akan pikir dia lelaki yang kuat, keras dan kebal. Di pentas, dia berdiri tegap dengan jaket kulit hitam, mata tajam menembusi lampu pentas, dan suaranya masih seperti dahulu lantang, memukau, liar seperti petir di langit gelap. Tapi itu Awi yang dilihat dunia. Di luar pentas, ada Awi yang lain. Seorang lelaki berusia lewat 50-an, yang gemar duduk sendirian di tepi dapur, sambil menyusun daun pudina dalam pasu kecil. Seorang lelaki yang setiap petang akan memasang rakaman lama suara anak-anaknya sedang membaca doa makan. Satu rakaman. 3 suara kecil. Satu meja makan yang kini kosong. Sisi yang tidak diperlihatkan, Awi bukan malaikat. Dia sendiri tidak menafikan hal itu. Dalam satu perbualan dengan rakan wartawan, dia pernah berkata,
Aku banyak silap, tapi aku tak pernah berpura-pura. Kalau aku marah, aku tunjuk, tapi kasih sayang aku pun ikhlas. Orang yang dekat dengannya tahu, Awi adalah seorang yang emosinya tidak stabil, mudah naik angin, tetapi juga sangat penyayang, sangat melindungi. Rosanna tahu ini. Dia pernah menyaksikan Awi menangis diam-diam ketika melihat anaknya demam panas malam-malam. Dia pernah melihat lelaki itu bersila di ruang tamu, membaca surah Yasin sendirian sambil memegang tapak kaki anak kecil. Tetapi dia juga pernah melihat Awi memecahkan gelas, menjerit, dan melontarkan telepon ke dinding bila terasa diprovokasi. Awi, seperti seorang gunung berapi indah dari jauh, berbahaya bila meletus. Antara lelaki dan kenangan, Awi menyimpan semua benda yang pernah disentuh anak-anaknya. Di dalam sebuah kotak kayu yang dikunci di bawah tangga, terdapat sepasang kasut bayi dengan warna kuning pudar, sehelai t-shirt kecil bertulis Papa's Rockstar, dan sehelai kertas kontengan dengan tulisan kanak-kanak, "Papa jangan kerja banyak, nanti papa sakit." Bagi Awi, ini bukan sekadar barang. Ini sisa hidup yang tinggal dari sesuatu yang tidak pernah sempat dia selamatkan. Dan ironinya, Awi, dengan segala pengaruh dan kekayaan, gagal menyelamatkan keluarga kecilnya sendiri. Kehidupan setelah segalanya berubah. Setiap tahun, pada tarikh ulang tahun perkawinan mereka, Awi akan memasak lauk kegemaran Rosanna, sup ayam serai, dengan cili padi, dan telur dadar bawang. Dia tidak makan pun, hanya letak atas meja. Duduk di hadapannya beberapa menit, kemudian buang. Rosanna tidak pernah tahu perkara ini. Dan mungkin, tidak akan pernah tahu. Sejak kehilangan hak jagaan, Awi pernah 2 kali coba menulis surat kepada anak-anaknya. Surat itu tidak pernah dihantar. Ia masih tersimpan di laci meja kerja. Kertasnya sudah mulai kekuningan. Surat pertama ditulis ketika anak sulungnya masuk sekolah menengah. "Papa tahu kamu dah besar. Papa tak minta kamu faham semuanya. Papa cuma harap kamu tahu, cinta Papa untuk kamu tak pernah berubah." Surat kedua ditulis selepas keputusan SPM anak bungsunya keluar, tapi dia koyakkan surat itu sebelum sempat menulis nama penerima. Mereka mungkin tak nak tahu pun, hana tuh rantaian kejadian. Bila satu pilihan mengubah segalanya, semua bermula dengan keputusan menikah secara rahasia. Kalau Awi dan Rosanna mendaftar perkawinan mereka di Malaysia, mungkin semuanya akan lain. Mungkin hak jagaan anak akan menjadi lebih seimbang. Mungkin peguam akan melihat Awi sebagai suami yang sah, bukan sekadar lelaki yang tinggal serumah. Tetapi Awi memilih jalan diam. Mungkin karena ego, mungkin karena ingin mengawal naratif. Tapi keputusan itu menyebabkan seluruh rantaian peristiwa yang tidak dapat diundur. Rosanna tidak dilindungi undang-undang penuh sebagai istri. Anak-anak tidak secara otomatis mendapat status yang memihak kepada bapa. Mahkamah memutuskan berdasarkan dokumen, bukan kenangan atau kasih sayang. Awi sering merenung semula perkara ini, terutama pada malam-malam ketika insomnia menyiksa. Semua ini salah aku? Atau salah sistem yang tak mahu dengar jeritan hati seorang ayah? Patuh, rahasia yang masih menyusahkan. Masih ada banyak yang tidak diketahui umum. Kenapa Rosanna memilih untuk mendiamkan diri selepas kes selesai? Mengapa sehingga kini, tiada satupun gambar anak-anak bersama Awi selepas tahun 2014? Pernah ada satu masa, seorang kru produksi Wings melihat Awi termenung lama di belakang pentas, memegang telepon dengan message yang belum dihantar. Message itu hanya satu baris. "Papa kat luar sekolah, boleh kita jumpa 5 menit?" Tetapi message itu dipadam sebelum dihantar. Kenapa? Adakah karena Rosanna benar-benar melarang? Atau karena Awi tahu anak-anaknya mungkin sudah tidak mahu bertemu seorang ayah yang selama ini hanya wujud dalam lagu-lagu lama, bayangan di dalam cermin. Dalam satu sesi temu bual, ketika ditanya apa perasaannya bila melihat wajah sendiri di cermin, Awi terdiam lama. "Saya nampak lelaki yang pernah jadi hero, dan sekarang jadi hantu dalam hidup anak-anak sendiri." Di sebalik figura seorang bintang rock, tersembunyi bayangan lelaki yang setiap malam tertidur dengan bau baju anak-anak yang disimpan sejak kecil. Seorang lelaki yang pernah memiliki segalanya, dan kini
hanya hidup dengan kenangan yang tidak boleh disentuh. Masih belum tamat, cerita ini belum berakhir. Ada kabar angin bahwa salah seorang anak Awi kini mula mencari tahu tentang masa silam. Mencari gambar lama, mendengar lagu Wings di YouTube, membaca artikel-artikel lama. Tiada siapa tahu pasti. Tapi mungkin, hanya mungkin, di suatu sudut hati yang jauh, seorang anak sedang memikirkan, siapakah sebenarnya lelaki yang mereka panggil papa suatu ketika dulu? Sambungan cerita, mata anak, suara yang hilang. Namaku Alia, aku kini berusia 18 tahun. Hari ini, aku menerima email dari sekolah lama, mereka ingin menjemput semua bekas pelajar untuk sebuah majelis alumni. Biasa saja. Tapi nama yang tertera di bawah surat jemputan itu membuatkan tanganku bergetar. Penasihat kehormat, Ahmad Azhar bin Othman, Awi Wings. Aku terdiam. Nama itu, aku kenal, tapi juga tidak kenal. Kenangan yang tidak pernah sempurna. Masa kecilku penuh dengan cerita. Tapi bukan cerita bergambar, bukan cerita dari mulut ayah. Sebaliknya cerita dari mulut orang lain. Papa kamu dulu penyanyi terkenal. Papa kamu hebat atas pentas. Papa kamu, tapi bila aku tanya, kenapa papa tak pernah balik? Mama akan senyap. Kadang, aku dengar mama menangis di bilik. Ada satu gambar di dinding ruang tamu. Mama, abang, adik, dan aku. Tapi ada ruang kosong di sisi. Seperti ada seseorang yang dipadam dari gambar asal. Waktu kecil, aku pernah tanya, siapa yang berdiri di sebelah mama sebelum ini? Mama menjawab, itu orang yang tak perlu kamu kenal. Suara yang pernah aku dengar, suatu malam, ketika aku berumur 14 tahun, aku mendengar sebuah lagu lama dimainkan di radio kereta, ketika mama menjemputku dari kelas tambahan. Sejati, itu yang kau ucapkan. Lagu itu membuat kulitku meremang. Aku tak tahu kenapa. Tapi ada suara lelaki dalam lagu itu yang membuat jantungku berdebar. Suara berat, serak, dan penuh luka. Aku bertanya, siapa yang nyanyi nih? Mama tidak menjawab. Dia hanya tukar saluran radio, kotak di dalam almari mama. Beberapa bulan lepas, ketika mencari file lama untuk permohonan college, aku ternampak satu kotak kayu kecil di dalam almari mama. Ia terkunci, tetapi kunci ada di dalam laci bawah. Aku ragu-ragu, tapi akhirnya membukanya. Di dalam kotak itu, ada beberapa gambar hitam putih. Mama sedang ketawa di sisi seorang lelaki berjambang lebat. Ada surat tulisan tangan yang tidak pernah dipos. Ada sekeping CD bertulis tangan, untuk Alia, dari Papa. Jantungku berhenti berdetak sebentar. Aku masukkan CD itu ke dalam laptop lama. Ia tidak berfungsi dengan sempurna. Tapi aku dengar beberapa detik audio. Suara lelaki tua. Perlahan. Penuh perasaan. Alia, Papa tahu kamu mungkin tak ingin dengar suara ini. Suara itu terputus. Tapi cukup untuk mengubah sesuatu dalam hati aku. Dan juga menimbulkan terlalu banyak soalan. Bayang-bayang seorang lelaki, aku mula mencari. Bermula dengan Google. Nama Awi membawa aku ke ratusan gambar, video, temu bual. Lelaki itu seperti seorang dewa rock, rambut panjang, suara garau, pentas yang penuh jeritan. Tapi dalam salah satu video, aku lihat dia tersenyum kepada kamera, dan senyuman itu, seperti senyumanku. Aku buka YouTube, dan melihat temu bual beliau di usia tua. Wajahnya sudah banyak garis, tapi matanya, mata itu, aku pernah lihat di cermin. Dia pernah berkata, saya rindukan anak-anak saya. Mungkin mereka dah lupa saya. Tapi saya tak pernah lupa mereka. Aku tutup video itu. Tak tahu harus menangis, marah, atau sekadar membisu. Sebuah undangan yang tak diduga. Minggu lalu, email dari sekolah datang. Sebuah majelis khas diadakan, dan tokoh alumni jemputan tahun ini adalah Awi, bekas pelajar sekolah kami dahulu. Aku tidak tahu harus datang atau tidak, tapi ada sesuatu dalam diri yang berkata, datanglah, walau hanya dari jauh. Lihat dia, dengar dia, mungkin itu cukup. Dan di sana, hari majelis tiba.
aku duduk di barisan belakang dewan. Wajah-wajah lama berkumpul, bergelak tawa, mengambil gambar. Di atas pentas, seorang lelaki naik dengan langkah perlahan. Orang bersorak, menjerit legend. Lelaki itu berdiri di mikrofon, memandang sekeliling. Matanya mencari sesuatu. Atau seseorang, dia memulakan ucapan. Tapi tidak tentang musik. Tidak tentang kemasyhuran. Dia hanya berkata, "Saya datang ke sini bukan untuk bercerita tentang kejayaan. Saya cuma harap anak saya, kalau ada di sini, tahu bahwa saya tak pernah berhenti menunggu." Semua orang terdiam. Aku juga. Dia tidak menyebut nama. Tidak menyebut wajah. Tapi, aku tahu. Mungkin, dia sedang berbicara dengan aku. Jua, tapi aku tidak berdiri. Aku tidak menyapa dia hari itu. Aku hanya duduk di bangku belakang, menggenggam kuat nota jemputan, dan menangis diam-diam. Tapi dalam hati, ada sesuatu yang bergeser. Seperti retakan lama yang mula terbuka, bukan untuk pecah, tapi untuk sembuh. Aku tidak tahu sama ada aku akan mencari dia selepas ini. Atau membalas surat itu. Atau kirim suara rekamanku. Tapi untuk pertama kali dalam hidup, aku tahu suara papa tidak pernah hilang. Ia hanya tenggelam dalam sunyi. Bahagian akhir. Wajah yang aku kenal. Tapi tak pasti. Dewan sekolah itu dingin. Bukan karena hawa dingin, tetapi karena sunyi yang datang tiba-tiba. Setelah kata-kata terakhir keluar dari mulutku, aku berdiri diam. Mata aku memerhati dari pentas, mencari sesuatu, atau seseorang, ramai di bawah sana, guru-guru lama, pelajar yang kini sudah bergelar usahawan, doktor, jurutera, tetapi aku tidak mencari mereka. Aku mencari sepasang mata yang pernah aku lihat dalam cermin bertahun-tahun dahulu. Dan aku melihatnya. Di sudut kiri, barisan terakhir. Seorang gadis muda, bertudung biru gelap, wajahnya seperti sebuah ingatan yang tersimpan dalam mimpi. Dia duduk diam, tangannya menggenggam sehelai kertas. Matanya tidak berkedip, tetapi tidak juga penuh emosi. Ada sesuatu dalam wajahnya, kegelisahan yang coba disembunyikan. Aku ingin menyebut sesuatu, tapi lidahku keluh. Bagaimana kalau aku silap? Bagaimana kalau bukan dia? Langkah yang tidak pernah diambil. Selepas majelis tamat, aku turun dari pentas dengan langkah perlahan. Beberapa orang datang menyapa. Aku menjawab seadanya. Tapi mataku masih mencari ke arah tempat duduk tadi. Kosong, dia sudah tiada. Mungkin aku terlalu lambat. Mungkin aku hanya membayangkan. Mungkin aku hanya ingin percaya bahwa anak itu datang, mendengar, dan akhirnya memaafkan. Atau mungkin dia benar-benar ada, tetapi memilih untuk tidak menyapa. Dan siapa aku untuk memaksa? Kotak yang tidak pernah dibuka. Malam itu, aku pulang ke rumah dan membuka laci meja kerja. Di dalamnya, ada pemacu USB lama, tertulis, untuk anak-anak, rekaman suara aku, gambar lama, video ketika mereka masih kecil, semua ada di dalam. Tapi aku belum pernah beri kepada mereka. Dan aku sendiri tidak tahu, aku masih mahu beri atau tidak, karena aku tak tahu. Adakah mereka mahu tahu? Lagu tanpa penutup. Aku duduk di studio kecil dalam rumah. Aku mainkan gitar pelan-pelan, nada minor. Aku tulis lirik, tapi tak habis. Sama seperti cerita ini. Jika kamu dengar lagu ini satu hari nanti, dan kamu rasa suara ini seperti kenangan, itu karena aku tak pernah berhenti menyanyi. Walaupun kamu sudah lama diam, aku letak pen, aku biarkan kertas terbuka. Mungkin aku akan sambung, mungkin tidak. Patu dan di suatu tempat lain. Gadis itu, kalau benar dia anakku, malam itu duduk di bilik asrama, memegang nota jemputan. Dia tidak tidur. Dia buka semula CD yang pernah dia dengar. Kali ini dia biarkan ia habis. Dan lelaki itu, suara yang masih serak. Tapi kali ini penuh harapan, berbicara tentang langit, tentang gitar, tentang cinta yang tidak pernah selesai,
Gadis itu, yang dulu penuh soalan, kini diam. Tapi air mata mengalir perlahan. Tiada siapa yang tahu apa yang akan berlaku seterusnya. Tiada panggilan, tiada message, tiada senjata reunion. Hanya dua jiwa, di dua hujung kesunyian yang panjang. Duduk di tengah malam, diam, dengan perkara yang tidak terkata, persoalan yang tidak terjawab, dan cinta yang tiada penghujung. Dan di sana, cerita itu berhenti. Bukan penghujungnya, bukan permulaan juga. Hanya senyap. Cukup untuk seseorang berpatah balik dan bertanya, jika saya, apa yang akan saya lakukan?